Уӕ хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. 15 азы сӕххӕст хуссарирыстойнаг уӕрӕсейаг дипломатон ахастыты бафыстыл. Уый фӕдыл дзырд цыд паддзахадон университеты тымбыл фынджы. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд стыр ахуыргонд Уанеты Захары райгуырдыл 135 азы сӕххӕсты цытӕн зонадон конференци. Горӕты администрацийӕн паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта ӕмдзӕрӕндоны цӕрджыты проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн официалон дипломатон ахастытӕ фӕзындысты 15 азы размӕ. Уый фӕдыл дзырд цыд паддзахадон университеты тымбыл фынджы. Банысангонд ӕрцыд уыцы цауӕн цы стыр историон нысаниуӕг и, уый. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныныл 15 азы сыххӕсты цытӕн паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. 2000 азы 26 августы нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны хӕдфӕстӕ фарастӕм сентябры уагъд ӕрцыд ноджыдӕр ма иу историон цау Уӕрӕсейы, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадты хсӕн нотӕтӕ раттын. Ацы цау бындур ӕрӕвӕрдта нӕ бӕстӕты хсӕн иууыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл ӕмгуысткӕнынады райдианӕн. Уыцы рӕстӕджы ма Уӕрӕсе радон хатт сбӕлвырд кодта Хуссар Ирыстоны адӕмы фарс балӕууыны фӕдыл йӕ фидар позици. Не могу не высказать слова благодарности в адрес всех тех, которые и в новейшей истории нашей республики и сегодня делают все возможное, чтобы государство Республики Южная Осетия состоялось. И та помощь, которая оказывается Российской Федерации Южной Осетии, всесторонняя, она показывает всему миру, что и дальше Южная Осетия будет уверенной поступью двигаться вперед. Ацы цауты нысаниуӕгӕн саргъгӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ нӕ адӕмӕн ӕмӕ бирӕ фӕлтӕртӕн балӕвар кодтой рӕсугъд фидӕны ныфс, банысан кодта йӕ раныхасы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар. События 15-летней давности в нашей истории осетинского народа, безусловно, являются значимыми и переломными. Признанию независимости и установлению дипломатических отношений между Южной Осетией и Россией предшествовала почти 20-летняя борьба за свободу. Южная Осетия прошла тернистый путь становления государственности. Военная агрессия, этнические чистки, геноцид, экономическая блокада, осуществлявшиеся Грузией в отношении Южной Осетии в 1989-2008 годах, повлекли гибель и страдания тысяч людей. Но сплоченность, вера и сознание всем обществом целей и задач, мужество и героизм и, несомненно, огромная братская поддержка народов России помогли выстоять и победить. Кӕрӕдзимӕ нотӕтӕ раттыны церемони уагъд ӕрцыд Мӕскуыйы. Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрты хайадистӕй. Документмӕ гӕсгӕ, бадзырдтӕ хъуамӕ бафыст ӕрцыдаиккой къорд фарсты фӕдыл. Уыдон нымӕцы паддзахадон арӕн иумӕ хъахъхъӕныны, дыууӕ бӕстӕйы адӕмӕн дывӕр ӕмбӕстагдзинад раттыны, афтӕ ма ӕддагон агрессийы акты ныхмӕ лӕууыны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазы территоритыл Уӕрӕсейы ӕфсӕддон базӕтӕ саразыны тыххӕй дӕр. Это были вот те самые рамки, которые нам уже позволили перейти к подготовке и подписанию военно-политических соглашений, составивших основу для обеспечения безопасности Южной Осетии. То есть за очень короткий срок были реализованы все базовые вещи, которые обозначили четкое намерение, четкое обозначили намерение России поддерживать отношения с Южной Осетией, поддерживать Южную Осетию и бесповоротность решения о признании. Мы же знаем все хорошо, что Запад начал давить буквально сразу же после объявления о признании Южной Осетии и Абхазии. Евросоюз выступил с заявлением, осуждавшим решение России, призвавшим ее отказаться. Но тем не менее, Россия заявила очень твердо, что никакого отзыва признания, никакого поворота вспять не будет. Тымбыл фынджы куысты хайад райста уӕды рӕстӕджы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Мурат. Уыцы ахсджиаг рӕстӕджы нӕ республикӕйы уый къухдариуӕгад кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадӕн. Джиоты Мурат куыд ӕрымысыд, уымӕ гӕсгӕ ацы цауӕн ноджыдӕр стырдӕр ахсджиаг нысаниуӕг уӕд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайынӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ фарастӕм сентябры мах кӕй байгом кодтам фӕндаг дывӕрсон ахастытӕ алыварсонӕй дӕр размӕ кӕнынӕн, банысан кодта уый. Лично для меня это было очень и очень важным событием в моей жизни, как и в жизни, в принципе, всего народа. До этого я уже 10 лет был министром иностранных дел Республики Южная Осетия. Республика наша давно состоялась. Мы постоянно позиционировали себя на международной арене как самодостаточное государство. И тем не менее у нас как-то никто не хотел признавать. И это было очень тяжело. Очень тяжело было работать нашему министерству. После обмена нотами об установлении дипломатических отношений состоялась беседа в широком формате, в ходе которого две делегации, российская и юго-осетинская, обсудили проект договора о дружбе и сотрудничестве, который в ближайшее время уже должен был быть подписан. Практически мы прошли по всему тексту договора и парафировали его. То есть признали, что договор готов к подписанию. Мах ныр размӕ кӕнӕм интеграцион бастдзинӕдтӕ Уӕрӕсейы Федераци уӕд ӕмӕ баззайдзӕн Кавказы сабырад ӕмӕ стабилондзинады гарантӕй. Хуссар Ирыстоны адӕм та стыр аргъ кӕнынц Гуырдзыстоны сабырадмӕ ӕркӕныны фӕдыл Уӕрӕсейы цӕхгӕр райсгӕ архӕйдтытӕн. Ӕмӕ 15 азы дӕргъы нӕ фарсмӕ лӕууын ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн алыварсонӕй ӕххуыс кӕныны тыххӕй. Оттаты Алена, Плиты Яна, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд стыр ахуыргонд Уанеты Захары райгуырдыл 135 азы сӕххӕсты цытӕн зонадон конференци. Стыр ахуыргонды номыл бацӕттӕгонд ӕрцыдысты докладтӕ. Зындгонд ирон ахуыргонд, историк, зонӕдты сгуыхт архайӕг, историон зонӕдты доктор Уанеты Захар Никъалайы фырты райгуырдыл 135 азы сыххӕсты цытӕн Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд мемориалон зонадон конференци. Зындгонд историк ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадон архайды фӕдыл йӕ доклад Уанеты Захар Ирыстоны историон зонӕдты бындурӕвӕрӕг-ы радзырдта историон зонӕдты кандидат, этнологийы хайады сӕргълӕууӕг Хъуылымбегты Роберт. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты бындурӕвӕрӕг ӕмӕ фыццаг директоры зонадон архайд баст у ирон адӕмы истори ӕмӕ этнографиимӕ. Историон зонӕдты доктор, рагон истори ӕмӕ археологийы хайады сӕргълӕууӕг Дзаттиаты Руслан бакаст доклад «Алантӕ, ирӕттӕ Уанеты Захары куыстыты». Наиболее важным было разрешение вопроса о соотношении понятий «алан» и «осетин». Какое отношение имеет одно к другому? Алан это осетин. Сейчас-то, конечно, многие уже уверены и прочитали, что алан это осетины. А это в самом деле так или не так? Алан это осетины. Вот он это разбирает, и очень интересно. Историон зонӕдты кандидат, этнологийы хайады зонадон кусӕг Коцты Константин та раразмӕ кодта доклад ирон адӕмы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны иуӕй-иу дзуӕртты равзӕрды фӕдыл адӕмон таурӕгъты. Говоря о Хисты-Жуар, отметим, что Рук это было главное поселение колена Арузата на юге Осетии. По числу башен, то ли 18, то ли 19 по разным источникам башенных строений, Рук опережает абсолютно все поселения, как Южной, так и Северной Осетии. Нет ни одного селения, где было бы больше башен, чем в Руке. Зонад-иртасӕн институты директор, историон зонӕдты кандидат Гаглойты Роберт раразмӕ кодта хъӕппӕрис зындгонд ахуыргонды ном сӕнусон кӕныны нысанӕн бӕстыхаймӕ бахизӕны йын йӕ цырт сӕвӕрын ӕмӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕмбӕлон курдиатимӕ республикӕйы хицауадмӕ бахатын. Ацы хъуыды растыл банымадтой конференцийы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Паддзахады сӕргълӕууӕг горӕты администрацийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмдзӕрӕндӕтты мӕгуырау уавӕрты чи цӕры, уыдоны рахицӕнгонд ӕрцӕуой цӕрӕнуӕтты. Ацы фӕдыздӕхӕны фыццаджыдӕр цы къахдзӕфтӕ арӕзт ӕрцӕудзысты, уый бӕрӕг кодта Коцты Зӕринӕ. Ӕмдзӕрӕндӕтты цӕрджыты цардуагон проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын ахӕм хӕс паддзахады сӕргълӕууӕг сӕвӕрдта Цхинвалы горӕты администрацийы раз. Ӕмдзӕрӕндӕтты бӕстыхӕйттӕ арӕзт ӕрцыдысты советон дуджы ӕмӕ раджы ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Нӕй сӕ хуымӕтӕджы цардуагон уавӕртӕ. Бирӕты дзӕгӕрыстӕмӕй нӕй инженерон хызӕгтӕ дӕр. Йӕхи фӕрӕзтӕ йӕхицӕн цӕрӕнуат самал кӕнын йӕ бон кӕмӕн не ссис ӕмӕ ныр дӕр цӕрӕнуат райсыны фӕдыл рады чи лӕууы, уыдонӕн ӕндӕр амал нӕй ӕмӕ цӕрынц мӕгуырау уавӕрты. Президентмӕ куы сӕвӕрдта мӕ носы бынат, уӕд мын хӕс бакодта. Сӕ общежитиаты чи сӕры, уыдоны нымӕс абон иунг хӕжор чи нӕ райста, мӕ кӕмӕн нӕй сӕгдӕр хӕжоры, уыдоны нымӕс мах сбӕлвырд кӕнӕм. Кӕддӕрты ӕмдзӕрӕндӕттӕ кодтой уӕлӕнгай цалцӕг, раивтой коммуникацитӕ дӕр, фӕлӕ уыдон уыдысты рӕстӕгмӕйы мадзӕлттӕ. Горӕты администраци куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ лӕмбынӕгӕй кусынц ӕмдзӕрӕндӕтты цӕрджытӕй цӕрӕнуат кӕмӕн ис, уыдон рабӕрӕг кӕныныл. Цы ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодтой, уыдонӕй бӕрӕг у, зӕгъгӕ, бинонтӕ райстой кӕнӕ сӕхӕдӕг самал кодтой фатертӕ, фӕлӕ бинонты уӕнгтӕй кӕцыдӕртӕ дарддӕр дӕр цӕрынц ӕмдзӕрӕндӕтты. Ашы общежитиаты чи сӕры, уыдонӕн уый размӕ та уже эрендӕрджы чидӕртӕ список ӕмӕ уый размӕ дӕр списокты чи лӕууыди, уыдонӕн радтам хӕдзӕрттӕ. Фӕлӕ куыд сӕ иуӕй-иутӕ куыд бакодтой? Бинонтӕй иутӕ росыдысты нӕуӕг хӕдзармӕ, фӕлӕ кӕм сӕрдысты, уый не ссӕрибар кодтой. Мӕ абон дӕр уым сты, цӕмӕй то фӕстӕмӕ хӕдзар райсой. Ӕз курӕг дӕн алкӕмӕй дӕр, ӕмӕ цӕмӕй зоной. Соответственно, нӕм даннытӕ ис, ӕмӕ та уый иу куы ӕмӕ та хӕдзӕрттӕ куы дӕттӕм, ошо адӕм кӕсысты, уыдон та алы хостӕр кӕнджысты зонынтӕ. И в суд будут обращаться, и в правительство. Хуыгаты Ромео ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ сӕ фыццаградон хӕс у, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной, ӕцӕгӕйдӕр тыхст чи у ӕмӕ фатер лӕвӕрд кӕмӕн раттын хъӕуы, уыдон. Мӕнӕ нӕ комиссияимӕ мӕнӕ распределение куыддӕр ошо афтӕ бахизыстӕм хӕусы куыстмӕ, цӕмӕй уыцы куыст бакӕной комиссия. Мӕ уыцы категория адӕмӕн иууылдӕр сбӕлвырд кӕнджыстӕм. Сфӕнды куы уӕддӕр афтӕ хъуамӕ саразӕм, цӕмӕй мӕнӕ чи нӕ райста сӕгдӕр, абон иу къуым дӕр чи нӕ райста, уыдон цӕмӕй райсой. Царзы микрорайоны ӕмдзӕрӕндоны цӕрджытӕй 40 бинонтӕн уымӕй размӕ фатертӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл ногарӕзт бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц республикӕ финансон къабазы кусджытӕ. Уый цытӕн сын арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Ацы вазыгджын стыр ӕмӕ бӕрнон куыст ахсджиаг у Хуссар Ирыстоны экономикӕйы эффективон размӕцыдӕн. Сымах кӕддӕриддӕр хицӕн кодтат стыр профессионализм ӕмӕ цӕсгомджын архайдӕй, ӕмӕ мӕ уырны, ацы миниуджытыл хӕст уӕвгӕйӕ дарддӕр дӕр кӕй ӕххӕст кӕндзыстут уӕ разылӕууӕг хӕстӕ, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Знауыры районы финансон фадыджы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, финансисты куыст у вазыгджын, фӕлӕ ма уыцы иу рӕстӕджы ахсджиаг куыст дӕр ӕмӕ ацы фадыджы кусджытӕн загъта ӕнӕниздзинады ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Афтӕ ма бӕрӕгбоны цытӕн къорд адӕймаджы сӕ бирӕ азты цӕсгомджын куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Фидар ут нӕниз ут, алы хатт дӕр уӕ куыст сывӕрзат. Стыр куыст у, ныхасдӕрджынӕй, стыр фыдӕбон у. Мӕ мах дӕр абон уӕ фыдӕбон уынӕм. Хуыцауӕй фӕдзӕхст ут, алы хатт дӕр-иу уӕ праздникты рӕстудмӕ джахӕй сымбӕлат, ай хорзӕх уӕд. Джабахутмӕ бирӕ азты рӕстудмӕ джабахмӕ ӕнӕнизӕй сфӕкусут. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы президентты цур сывӕллӕтты бартӕ ӕххӕстбарджынты бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты Цхинвалмӕ ӕрцыд дохтырты къорд. Уыдон дыууӕ боны дӕргъы сгӕрстой ӕмӕ консультаци дӕттой, йе нӕниздзинад уагыл кӕмӕн нӕу, уыцы сывӕллӕттӕн. Дыууӕ боны дӕргъы уӕрӕсейаг дохтыртӕ химӕ истой нуӕртты низтӕй чи тыхсы, уыцы сывӕллӕтты. Уӕрӕсейаг специалистты ӕрцыдӕн ис сӕрмагонд нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ ахӕм низтимӕ сывӕллӕтты нымӕц цъус нӕу ӕмӕ къуындӕг дӕсныйады специалисттӕ та республикӕйы нӕй. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлит ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Мария Львова-Беловайы бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты ӕмӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан ӕххуысӕй. Как известно, 8 июня 2023 года в Москве мы встретились с уполномоченным президенте Российской Федерации по правам ребенка Марией Алексеевной Львовой-Беловой. Мы подписали меморандум о сотрудничестве и взаимодействии. И поэтому те договоренности, которые были прописаны в этом меморандуме, они уже в стадии реализации. И на сегодняшний момент рабочая бригада здесь работает 2 дня. Это прекрасные врачи, руководители клиник, они неврологи, остеопаты и восстановительной функциональной медицины специалисты. Невролог, реабилитолог ӕмӕ остеопат кусынц иумӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ низыхӕттытӕ раст сывӕрой ӕмӕ сын хостӕ раст снысан кӕной. Невролог ацы сывӕллоны дӕр басгары лӕмбынӕгӕй. Неврологическая патология тут имеется в виду разная. Есть судорожный синдром, дети с нарушением функции ходьбы, дети с детским церебральным параличом, синдром задержки речи, ну, всякие синдромы я сейчас перечислять не буду, но они у нас выходят на первый план. И согласно этому было принято решение, учитывая тот факт, что к нам должны были приехать врачи для консультации этих детей, и не только для консультации, но и для того, чтобы их впоследствии направить на ведущие клиники Российской Федерации, нас уважили, приехали специалисты из ведущих клиник Российской Федерации, и сейчас ведется прием этих детей. Сывӕллӕтты рынчындоны поликлиникон хайады сӕргълӕууӕг Хӕныкъаты Ларисӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, дохтыртимӕ дарддӕр дӕр ӕмгуыстад кӕй кӕндзысты, уымӕй. 2 боны куысты рӕстӕджы дӕр цалдӕр пациентӕн сӕвӕрдтой сӕрмагонд протезтӕ. Мы работаем в рамках проекта Марии Алексеевны Львовой-Беловой по переформатированию домов ребенка. И ваш регион четвертый, да, Цхинвал. Вот. Мы ездим с командой врачей, которые я собрала. Это специалисты высокого уровня, которые работают с данными патологиями. Конечно, хотелось бы, чтобы проходили обучение специалистов на местах, потому что есть такая проблема, как нехватка квалифицированных кадров. Вот, с такими детьми нужно работать, и прежде всего родителям, да, и специалистам. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ сывӕллӕтты истой сӕрмагондӕй бацӕттӕгонд кабинеты. Фӕлтӕрд дохтыртӕ пациенттӕй алкӕмӕ дӕр дардтой аудгӕ ахаст. Алы сывӕллоны басгарынӕн дӕр хъуыд ӕрдӕг сахатӕй фылдӕр рӕстӕг. Уымӕй уӕлдай ма куыстой сӕ ныййарджытимӕ дӕр. Уый ӕрмӕст медицинон ӕххуыс нӕу, фӕлӕ ма ныййарджытӕн психологон дӕр. Республикӕмӕ чи рцыд, уыцы дохтыртӕ хорз ӕмбарынц, бынӕттон цӕрджытӕ цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлынц, уыдон ӕмӕ сӕ ныфс ис, сӕ куыст хорзырдӕм ивындзинӕдтӕ кӕй бахӕсдзӕн сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ бинонты царды. Но за 2 дня у нас получается примерно 50 детей, которых мы успели проконсультировать, 50 семей, с которыми мы пообщались и постарались дать, ну, максимально конкретные и практические рекомендации. Трое детей, которым, возможно, потребуется дообследование. Мы с своей стороны постараемся выяснить, насколько возможно это сделать в Республике Южная Осетия. И если это вызовет какие-то затруднения технические, то будем стараться организовать консультативный прием в федеральных центрах, ну, города Москвы. Ну, диагнозы разнообразные, чаще всего, ну, как мне так показалось, это нарушение речевого развития, нарушение речи в основном. Вот. Но диагнозы разные. И Джиоты Аэлитӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта дохтыртӕн сӕ куыст ӕмӕ сывӕллӕттыл саудындзинады тыххӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, дохтыртӕ республикӕмӕ арӕхдӕр кӕй цӕудзысты ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй медицинон ӕххуыс кӕй кӕндзысты нуӕртты низтӕй рынчын сывӕллӕттӕн. Джиоты Аэлитӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты ма сентябры мӕйы кӕрон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕудзӕн хосгӕнӕн педиатрияйы центры специалистты иу къорд дӕр. Уыдон ауадздзысты семинартӕ ӕмӕ басгардзысты сывӕллӕтты дӕр. Я думаю, что, конечно, на этом мы не остановимся, потому что даже 50 детей, это, к сожалению, в процентном отношении у нас слишком большое количество детей с неврологической патологией. Я думаю, что это не последний их приезд, но нам бы хотелось бы также еще, чтобы приехали в следующий раз кардиологи, потому что здесь есть много детей с заболеванием порока, сердечная недостаточность, порока сердца. Вот скоро приезжают в конце сентября еще специалисты из Центра лечебной педагогики, это коррекционная педагогика, дефектологи, логопеды, клинические психологи, нейропсихологи, для того, чтобы мы уже могли тех детей, которые обследовали, помочь бы им в том, чтобы обучить наших местных специалистов. Им будет проведен один семинар за 2 дня, два, ну, два семинара, и с последующим таким взаимодействием, сотрудничеством, чтобы они могли даже на расстоянии состоянии обучаться этому или выезжать и обучаться, потому что показал, картина в Южной Осетии такова, что у нас, правда, очень много детей с проблемами развития, задержки речи, и нам необходимы такие специалисты. Сывӕллӕттӕй кӕй бахъӕуы, уыдон уӕрӕсейаг дохтыртӕ хос кӕнынмӕ арвитдзысты Мӕскуымӕ Санкт-Петербурджы федералон клиникӕтӕм. Плиты Георгий, Гӕззаты Ленӕ, Чехойты Альдина, Коцты Рауль, информацион рауагъдабон. Парламентон партийы ныхас дарддӕр дӕр сывӕллӕтты фӕзуӕттӕ ӕвӕры республикӕйы районты. Иу ахӕм фӕзуат абон лӕвӕрд ӕрцыд Дзауӕн. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. Сывӕллӕттӕн фӕзуӕттӕй фӕлгӕтты социалон проекттӕн политикон партийы Ныхас балхӕдта инвентарь ӕмӕ сӕ сывӕрдзысты Дзауы районы ногарӕзт парчы. Мы активно участвуем в поддержке молодежи, любые их проекты, стараемся быть поддержкой, помочь, проконсультировать. То есть всякая помощь, она оказывается. Очень активно у нас сейчас работает молодежное крыло, которое также реализует различные проекты. И я думаю, что это очень хорошо, потому что объединяются молодежь различных районов города и районов вообще Южной Осетии. Сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуат рарӕсугъд кӕндзысты нырыккон хъеллаугӕнӕнтӕ, карусель ӕмӕ ӕндӕртӕ. Именно мы должны заботиться о будущем и настоящем нашей молодежи и детей. И вот эта программа, которую сейчас мы реализуем, мы приобрели 10 площадок, я еще повторяю, именно для реализации программы «Площадки детям». Они будут установлены и в городе, и по району, в каждом районе. Поэтому мы вот с удовольствием в этом участвуем. Я считаю, что это благое дело, и вообще присоединяться к этому, вот таким акциям нужно все вместе. Дзауы районы парчы бынаты рагӕй уыд сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат, фӕлӕ ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕдас нӕ уыд уыдоныл хъазын. Сывӕллӕттӕн нын детский площадка нӕ уыди, уыдис нын фӕлӕ уже рагӕй уыди, мӕ нал бӕззыд, ныцъӕлцӕ кодтой ӕмӕ рахъуыды-бахъуыды кодтам, цӕмӕй самал кӕнӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕн детский площадка балхӕнӕм. Ӕмӕ науӕд-ма хосы хорздзинад фӕзынди, мӕнӕ партион хос ӕрбазырдтой, мӕ нын загътой, мӕнӕ дам нӕм детский площадкӕтӕ имӕ домынджы иу дӕттӕм, мӕ ма машинӕн кӕрон уыдис. Мӕ мӕ фӕнды ӕнӕхъӕн районы номӕй, сывӕллӕтты родительты номӕй стыр бузныг зӕгъын партион ныхасӕн ӕмӕ ма сын чи феххуыс кодта, уыдонӕн дӕр, кӕй нын радтой детский площадкӕ, уый тыххӕй стыр бузныг. Сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат сывӕрынмӕ кусджытӕ ӕрывнӕлдтой. Хӕрзарӕзт ма ӕрцӕудзӕн территори дӕр ӕмӕ дзы сывӕрдзысты бандӕттӕ дӕр. Проект фӕзуӕттӕ сывӕллӕттӕн-ы фӕлгӕтты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты республикӕйы иннӕ районты дӕр. Бязырты Стелла, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 9 рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 7 уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 7 уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 10 уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 9 рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.